tanpa disangka-sangka Pak Ijo datang. Dia mau ikut. Ya oke, selamat pagi kembali. Selamat datang di channel kita Kokona Project Mobimoto. Jadi hari ini kita mau sunmori bareng anak 2 tak ya. Siapa kawan kita nanti? Dan tanpa disangka-sangka Pak Ijo datang. Dia mau ikut. Tiba-tiba aku manasin unit, dia datang. Bang, aku ikut katanya tiba-tiba. Padahal susah kadang-kadang ajak ini. Oke lah. Lagi datang moodnya ya? Iya. Oke guys, jadi kita bertiga hari ini ya, sama kawan kita satu lagi. Titik kumpulnya di SPBU Amplas ya. Oke. Tadinya sebenarnya rencana kita hanya berdua ya sama kawan itu. Tapi pas saya manaskan unit, si Ogi datang. Bang, aku ikut bang katanya. Kan nggak mungkin pula kan. Nah jadi ya udahlah. Kalau mau ikut ayo, bilang lah. Nggak mungkin pula aku bilang nggak bisa. Karena kebetulan si Ogi juga pakai 2 tak, ya udah sih nggak masalah. Karena kita memang sesinya sesi 2 tak ya. Makanya di grup juga saya udah izin sama temen-temennya kan. Semalam Alan 225 MP juga nanya kemana sunmori besok, tapi aku bilang aku izin gara-gara aku mau sama 2 tak gitulah ya. Oke ya guys, jadi kita mau ke SPBU Amplas. Jadi kita dari Mandala aja lah ya. Oke, kita dari Mandala. Jadi si Ogi katanya nggak ngerekam dia, karena tadi baru jujur dia. Sebenarnya selama ini bang aku kurang aktif gara-gara dimarahi orang tua katanya kan, karena mungkin orang tuanya lihat video si Ogi ya balapan gitu mungkin ya, mana juga orang tua ya kan, sering balap-balap lihatnya dia apa itu mungkin ya di video ya. Makanya selama ini si Ogi kurang aktif di grup. Teman-teman juga pasti bertanya kenapa. Itulah alasannya ya. Tapi tiba-tiba tadi dia datang gitu ya. Saya manaskan unit di depan rumah. Bang, mau kemana sunmori? Iya, saya bilang. Bentar-bentar aku ikut katanya. Ya udah, dia langsung ambil unitnya.
kita janji ketemunya di SPBU pertama ya, sesudah flyover Amplas. Ada tuh yang sebelah kiri. Nanti kita mau tes speed antara RX King versus Ninja Double R. RX King itu ininya cuma satu nih, seinnya mau ke kanan mau ke kiri dia tetap hidup yang itu ya, jadi jangan kalian bingung nanti ya. Tapi kalau Scorpio dia ada dua memang, kiri kanan, jadi kita tahu ke kanan atau ke kiri gitu dari bar yang ada di Speedo ya. Ini memang satu kalau RX King. Kencang sih, oke. Open keeps dia. Kita apa yang mau di open? Oke, kita udah mendekati Terminal Amplas ya. Itu artinya kita udah nggak jauh lagi, cuy. Ini dia Terminal Amplas Medan. Kemarin kita udah ekspor juga bersama si Ezra Polbus yang ada di SM Raja dan Amplas. Kalian bisa cek di video-video kita sebelumnya. Oke, itu dia flyover udah menunjukkan keberadaannya, artinya kita ke kiri. Karena kalau lurus ke Patumba ya kan. Iya. Ngapain kita ke Patumba? Roket Intra di sini. Kita janjinya lewat flyover ini SPBU pertama ya. Jadi kita lihat SPBU nya dulu ya cuy. Banyak kali bannya. Oke ya, kita mau ngisi minyak dulu. Oke, sampai di sini videonya, ikuti part selanjutnya. Thank you.